Tersembunyi sebuah desa bernama Air Saniang. Desa itu dikelilingi sawah yang menghampar seperti permadani zamrud dan sungai jernih yang mengalir tenang membelah kampung. Setiap pagi, matahari terbit menyinari atap-atap rumah kayu dan suara ayam berkokok berpadu dengan tawa anak-anak yang berangkat ke sekolah. Penduduk desa Air Saniang hidup rukun. Mereka bekerja sebagai petani, perajin anyaman, dan beternak. Sawah mereka subur karena dialiri air dari mata air pegunungan. Hasil panen padi, sayur, dan buah-buahan sangat melimpah. Namun kemakmuran desa itu bukan hanya karena tanahnya yang subur, melainkan juga karena kebersamaan warganya. Setiap minggu, warga bergotong royong membersihkan jalan, memperbaiki jembatan bambu, dan merawat balai desa. Jika ada yang kesusahan, yang lain datang membantu tanpa diminta. Kepala desa yang bijaksana selalu mengingatkan, rezeki akan terasa cukup bila kita saling berbagi. Suatu ketika, saat masyarakat melakukan kegiatan rutin gotong royong, salah seorang warga dengan tidak sengaja membuang sampah dan limbah ke bantaran sungai dan bantaran grembeng. Dan tidak disangka, malapetaka terjadi di desa tersebut. Terjadi air bah, blabar, banjir, dan bahkan masyarakat ada yang kesakitan. Di sanalah kepala desa membuat sesajen atau upacara untuk menangkis malapetaka tersebut. Upacara pun digelar, tetapi rasanya sia-sia. Masih saja masyarakat mengalami malapetaka dan bencana. Saat kepala desa dan masyarakat marak mengutuk upacara yadnya, di sanalah hadir Dewi Gangga sebagai penguasa air dan alam semesta. Kehadiran Dewi Gangga membuat masyarakat sangat tercengang. Bagaimana kisah selanjutnya? Mari kita saksikan bersama fragmen tari Ngulun Pangkung, persembahan dari Sekatruna Padma Mekar. Om awighnamastu risa panguncalaken daginging tatwa carya. Roman sira wateking memula. Yen setan dedemit roman. Oh, trawang, trawang anyar. Oh. Hyang Durga Bhairawi Natana. Ojo dalian nyatur desa pengen pemesan. Sétan mamara duit kamang samar katekaning mamara. Yata ri wijil kraman sira ri Irsania Désa. Uluh. Aduh. Kéné kéweh dadi pemimpin, jeg latih ka bena ke segegong. Kéwala nyak di tepang jani, jeg nyak ya semangat. Udah semangat né, anggon apa dan anggon demen ati, uli bulan bena kal ngaén né, kal ngibur masyarakat. Duh, duh, duh. Kéwala jeg ada jeliané jeg pang telung asa gedé kulkul apa jeg sing ada lemo teka. Di nyak-nyakné teka jeg seta puangkit. Pragat puangkit di nyak-nyakné latihan jam 10 mara teka nganti ka semeng latihan. Bo di semeng jam 6 ngalih bubuh mini kardi do kéngkén mah. Aduh, jadi jani di dini bedemen ati ro. Adané bena dini, dini di Irsanyo Désa. Oh. Nawang aja onyang Irsanyo Désa. Irsanyo Désa ada nak orang di bucu kaja kangin né. Bena joh lantas uling di kota kéngkén men. Irsanyo, Ir ngaran toya, Sanyo ngadian mesin, oh. Yan ba mesin toya penek ngonyang yang makané subur gumi dini di Irsanyo, ro, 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 ro. Semeng lantas mara bangun, konen nak surya, bejagarak bakal alih, mapan bena nganuten, apa madane, intensi dari guru wisésa do. Ada Pak Yan orang semeng minum kopi, jin arak. Wo. Do kadén jelék arak. Ané jelék sing ja arak, ané jelék ané nginum jelék. Wo. Ada bacang, apa dané peminum di luung. Yan besik minum asloki. Eko ngamertanin. Oh, kayaknya bayu luung. Duang sloki lantas Dwi ngamertanin. Oh, uko bena dini hidup di désa, uko numbeg duang tuluk, jag limang tuluk ngidang numbeg. Oh, yén to katinum liun apa kan inum liun jag ngaranang, ngerabda, ngeranang kelalan bena gitu. Duh, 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 duh. Semeng inum arak tengahin apa leh? Yéh, jako. Duh, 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 duh. Yéh, jako. Soroh minum di kelas atas. Semeng inum dua. Tengahin kali yéh jako, petang leh nginum yéh nyonyo. Wéh, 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 to, to, ba tamu ditu, to, ba tamu ditu. Ngoyong mapan bena kalau ngadang mementas ini. Halo, sir. Halo, halo, halo. Are you okay? Halo, sir. Halo, sir. Halo, sir. Dua, telu, empat. Nah, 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 banyak yang ngoyong itu bekanggo. Né memadan apresiasi masyarakat uling di Nura Negara, teka ngegumin raga di Bali. Apa alih teka gumi, wong Nura Negara ke Bali yan sing mula kebudayaan adat istiadat raga dini. Tuh patutné raga, raga hidup di Bali tuh ni ajeng benane kéngkén menurut uling sejong bumi ya mai kal nolih raga dini pentas jani ngetaun cepok, ngetiban cepok, duh, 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 duh. Gitu, dan maro, yang apa orang maro, nah? Semeng ngalih arak, tengahin ngalih tuak, petangné ngalih yéh nyonyo, dah. Mapan liu kelebih yéh nyonyo dibanding yéh yang lain. Satu, tanpa bahan pengawet. Kedua, tanpa bahan formalin. Ketiga, kemasan elastis. Keempat, dicium juga asik. Kelima, baik untuk segala umur. Da ja raga, da ja nak nik-nik raga, bet tua, truna bet tua, kan demen ngalih susu. Hobi ja onyang tu. Aduh, jadi dia ngemen. Mai, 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 mai. Jek pang ada ajak matimbang wirasa dini. Aduh, sayaga tiang, sayaga tiang jero. Nah, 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 kiriang, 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 beno, kiriang, beno. Ini. Ini ada. Coba sisa-sisa itu tuh di sini, aduh. Ini lah nyawa berayo, starting nyawa berayonya nanti lah, masih di sini, itu hidup, Pak. Ini melajang-lajang benar. Soroh paku. Soroh daun lawang, itu ajang-ajang pengapuan, dobel, itu dobel, udah masuk. Udah. Udah, gitu. Wih, cai ajak onyang. Yén nu cai gradak, gruduk kéné. Apa balian ciné, pang tawang ciné? Né madan kulkul, pang tawang ci. Yén cara raos lingsir-lingsir pidan, kulkul né balat komunikasi pidan, pang tawang ci. Tawang ci artin kulkul, kan? Kul artiné dingin, kul artiné dingin. Artiné ci pang dingin-dingin, otak ci pang dingin ke banjar menyelesaikan masalah di waktu ci rapet di banjar, di waktu ci paum di banjar. Da ja ci ke banjar ngaba masalah pribadi, da ja ngaba gedeg basang pribadi ke banjar, uwung banjar banci. Ci misi ngeroko sisan idup, ci ngeroko, ya. Oh, do, nak kéto jero kelian, do, nak kéto jero kelian. Tawang jero kelian, artin roko, apa artin roko? Jero kelian sing nawang né artin roko, apa isin roko pang nawang jero kelian né? Apa sih misi api? Api nyén melinggih di api, ya. Betara Brahma melinggih di api, ya. Nomor 2, misi andus. Nyén melinggih di andus, pang nawang melinggih di andus, nyén Betara Iswara melinggih di andus, eh. Puas gelap ngaput nyén melinggih puas di gelap tu, Betara Wisnu melinggih di puas tu, angkala tiang Betara ke siup di tiang wai, pang nawang jero kelian. Jero kelian orang-orang minum arak, minum tuak. Aduh, mesti kali yo, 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 bah. Kecil bagi dia. Wih. Yan, Wayan, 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 cita mau kerja. Yén nu kan ci gradak gruduk amoné. Moné keluwih ke gumin bena dini di Air Sanio Désa. Pang bisa bena ngupa pira désan bena jani ajak makejang pang nawang. Suud monto gradak gruduk, suud monto gradak gruduk, lolo kai kaum jani doa. Mapan idup di gumi sing lempas kén tekén i lolo pang nawang to energi positif negatif pang padu ya bareng. Eh, lolo, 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 lolo. Mai, mai, bareng, bareng ajak beli dini. Biar gini, ya. Ini bener-bener hati. Aduh. Benar titiang sing melah pasang, benar titiang sing melah pasang. Aduh. Ayo, cang pamit dulu, cang pamit dulu, Bu. Ayo, cang pamit dulu, Bu. Ayo. Asal rumah, ketemu aja dulu, aja pulang dulu. Yék, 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 yék. Mai, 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 lumayan. Yék, Nyai, yék, Nyai, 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 Nyai. Yék Beli Wayan, yék nungén, yék jit ya olih Beli Wayan. Woi, duh. Yék Nyai, yék dini di ramé-ramé nyegal-égol, mai di suung nyegal-égol, cek sangsot cak sih. Kéné bedemen adi, aduh, asal weman ketemu aja lolo kan, gelem abin mani bisa wong, bisa udu, cokor dokter, ya, wong gelem bisa. Woi, Beli Wayan. Jeg nu kan matan Beli Wayan nyeledét né, jeg tias ledét Beli Wayan. Nu kan Beli Wayan nyampin tiang dadi naluh. Ingetlah Beli Wayan, ah. Dija ja Beli Wayan nyampin naluh ditu gumin Beli Wayan kalau pang tawang Beli Wayan. Sing ané ngranang gumi uwuk pang tawang Beli Wayan. Tetelu ngranang gumi uwuk pang tawang Beli Wayan. Abesik. Yén nu Beli Wayan megarang keduduk, nu Beli Wayan megarang kuasa di gumi, kalau uwuk gumi Beli Wayan. Nomor dua, yén nu Beli Wayan megarang pipis di gumi, kalau uwuk pipis Beli Wayan. Nomor telu lantas, yén nu Beli Wayan nyampin naluh. Ya kaluwug gumin Beli Wayan, dija ja ada naluh campah ditu bakal gumin Beli Wayan kaluwug. Aduh, duh, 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 sanget nong Beli bang ada aja Beli macanda dini, sing ada luh dini sing idang Beli Wayan. Mapan iluh tu nak apa dah nak pandangan idup Beli dini bang tawang Beli asal bo ketemu aja iluh amaro pandangan Beli jadi idup Beli. Pada do suwun muntung beno. Apa dan magirang-girang dini. Nah, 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 jani. Ajak konyang para pertak jano jani ajak konyang mapan kéné keluwih kang gumi dini di Air Sanyo Désa. Lan tangkil jani tangkil mekeli gedé Air Sanyo kéngkén mirip pikamkam ido. Kal ngejang gumi dini di Air Sanyo lan. Waduh, alih tongos jani. Waduh, tiang sairé jero beliau. Oyot kiri rawan sira mekeli gedé Air Sanyo Désa. Ayo, begitu tunangan. cai para pertang jana ajak makejang. Yan ba kéné pikamkam ci né madan kal merjénin gumin ci dini ada di Air Sanyo Désa. Bener. Luwih king luwih, luwih king demen, bener kal mimpin cai ajak makejang. Kéwala bener dong sap ajak makejang. Da lali, da lipia bener ajak makejang. Ada ané geguat darmaning negara, ada ané geguat darmaning agama. Oh, besik darma negara né cén né madan kabaos darma negara. Darma negara patut sutinut nitenin Sang Guru Wisésa. Mapan pikobet jani di gumi pinih luwih pikobet, nah. Raos cara jani sampah plastik bener. Tuh patut titenin bareng ajak makejang. Sing ngidang Guru Wisésa duén kal nitenin to para pertang jana ajak makejang patut né jani. Nomor dua lantas ada darma agama. Ané cén darma agama ané patut nitenin. Ané cén darma agama patut kalaksanayang. Mirib ajak makejang suba nawang bacakang Tri Hita Karana ada di gumi. Pang sing bener bisa duén ngraosin ajeng Bali, bisa duén bener ngraosin Tri Hita Karana, kéwala majalan bener sing. Parayangné suba, suba uli tuni, parayangné suba ané madan nangun yadnya makejang suba, pura-pura, palinggih-palinggih suba ané madan mayadnya. Pawané lantas manyama braya, da suksekel pribadi bener aba ka désa. Palemahné lantas, né cara raos bener né malun. Patut ajak onyang, nitenin palemahné cén patut, apa adané gén terasiré, ané cén patut mula undagan ya. Pang sing pamargin toya, kelabu bahan, kéto. Oh, yan sampun kéto, titiang iring, iring titiang. Yan begitu lah, jemak swadarma jani bener, kal ngaénang jani. Mareresik ané cén patut, tungan dica patut bersih jani. Yan sama kanu kita. Tinggal, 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 pang sing kalau udah, oh. Mapan apa adan jani kapancaroban bumi sing nawang bumi galang jani menyaksikan udan nawang. Aduh, aduh. Aduh, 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 mai, mai, pok, aduh, mai, pok, aduh. Akan sing ilo, payu, pait banjir, yang ilo, pait banjir, yang jomblo, beli jani belo, aduh. Aduh, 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 beli, aduh, ngomong, aduh, beli jani lantang, kil, jero mekel, kéngkén, kadén, kéngkén, kadén, menangkan bayo, aduh, sedang luwung, meresik, ada di jalan, jalan, aduh, jalan, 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 jalan. Kéngkén cainé tanpa samandana teka. Nangkilin muka bena jani. Aduh, daweg di jero mekel, daweg di jero mekel. Ri sejak titiang mareresik kadi baos jero mekel wau. Sami sampun lulu, sampun dong titiang ke panggung, sampun bersih kulidan dan jeg dija teluning titiang tanpa samadana. Tekan ujan, tekan toya, saking ulu wénten umah dayan titiang. Yan begitu, bang malu bena bakal makusara. Kal nitén lilik apa ada biuta né ada di bumi. Kéné apa jani nah yan begitu. Benak malu jani sangkul putih Ida tunas. Kénkén kal pamargi gumin bena kapancaroban, kapancabayan. Oh, yan sampun kéné titiang iring, titiang jagi kamendak sangkul putih, Ratu. Tulus, Ratu, sangkul putih. Ah, lo, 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 mai, lo, lo, mai, lo, lo. Aduh. Tumbén empuk mangku mirip sing tamat SD mangku né. Aduh. Eh, pancening, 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 pancening. Sing dadi pancening kéto, biar sing tamat SD bena dadi mangku pepilih masyarakat, panggawan pancening, ya. Masyarakat to bena nyungkem, men. Pancening sing dadi nyampah pemangku. Bendan ja pancening nyampah pemangku, di tatkala to bagaén ceningé campah panggawan. Aduh, nawang, nawang, titiang nawang. Nika nggih titiang raos mabenjul. Men, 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 apa sandang ada kal tunas sampai. Oh, titiang, oh, anu dumun gede, basa-basi dumun gede, gede basa-basi. Oh, anu nuasang duasa gede. Oh, wénten duasa mancing niki, ya, yan duasa mancing di apa namanya, di Kalo Caplok nih. Tuh, ya, itu di Kalo Caplok nih, jangan apa, jangan anu, jangan nyaplok, begitu. Nah, malih, malih siki, malih siki niki. Duasa wénten, duasa ngalih cewek niki, duasa ngalih cewek. Eh, beli jak dulu kan beli ngitung gitu. Aduh, pancening, pancening, kéné, pancening, pancening. Yan pancening mai si bapa nah nunas duasa ngalih cewek, sing nyidang, sing nyandang beli, pancening ngalih duasa ngalih cewek. Apa ngawin kéto? Oh, bapa kan nak sing nganten kéto. Ada mangku hari jomblo niki mangku. Ah, puniki, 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 jero mangku. Mapan titiang ngutus niki saking jero mekel titiang. Mapan gumin titiang ka Pancabayan niki wénten toya, wah, wénten sami, umah dayan titiang, napi kelautan baya niki kénten. Nah, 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 yan begitu. Icén jero, icén mekel, pancening niki. Riwus mangkana, raman sira jero mekel. Aduh. Sang Maraga Sangkul Putih kowe ngene. Oh, sang tabe yaya niki mekel gedé ersane. Mapan ri swapanegara kalabuban ka Pancabawan. Patut dané Sangkul Putih maraga Sang Mangku durus tepas. Nah, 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 kéné, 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 pancening mapan gumin panceningé kalabuban ka Pancabayan manut lontar bapa, alih-alih manut lontar, alih-alih manut lontar. Lontar, manut lontar raga sanggara guminé patut macaru. Yén apa ya caru, caruné ané paling gedé ya, jemak gitu. Inggih, sampun kénten titiang sadinut titiang ngiring. Nah, cai para partayana jani lan piranti upakara yadnya jani siap. Ya, sampun kénten terus titiang ngiring. Ngiring, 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 sareng, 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 ngiring. Titiang. caruné kauh, masih ada kauh, pokoknya nyan bayang-bayang, sing misi caru, dodok utang-utang, banten, sing ada utang banten. Yén benong utang banten, pengastawan tiang, apa aja orang tiang. Oné kajo masih lo, masih sampun, sampun, aduh. Ané paling penting pengastawan, ya. Jadi, mau ada pengastawan. Sampun, kenapa? Sesari, mau. Sampun, sampun madaging duang bidang. Oh, kanggo, kanggo. Mani pang payu mayah utang di LBD. Men pidan nugas mawinten nak di LBD nyemak pis jadi pang idang. Duh, napan cening nyarin mangku nu 200, 200 tali meli rokok, abongkos sing idang jadi. Gento jadi bejisi 500, apa sing nu nyarin banten 200, duh. Nenten kita dados ngéten mayarnya. Mangdane tulus ikhlas mayarnya. Karena panjening ngajak onyalan bareng-bareng ngresikiang yadnya pang landung bumi mapan bumi panjening ke pancamaya. Ayo suang kana sangkul putih angregepaken jampa wah man. Nak kéngkén, nak kéngkén, cai nénén tanpa samandanu bin teka nangkil. Aduh, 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 Jero Mengkel, mriki, mriki, dumun, mriki, dumun, Jero Mengkel, mriki. Wénten pikobet titiang malih niki, Jero Mengkel. Sakadi raos Jero Mengkel wau. Nitén titiang indik mayadnya titiang polih papah di panegaran titiang malih, ampun titiang mayadnya, risedek titiang mayadnya malih titiang kekening ketiben baya. Toya malih uling ulu rauh. Umah brayan titiang sami kedeng toya, napi kadén titiang nyranang. Riwus mangkana kraman sira I Mekelé. Roda branti poingané. Nggih. Wonten ing parajana cai jam kejang. Yan kéné pabuat bena dini ngaén yadnya di gumi. Mirip sing katrima yadnyan bena dini. Mirip sing trima yadnyan bena kén watek para déwata, mirip sing trima yadnyan bena kén watek wong samar ané makejang. Palinggih bagaénang bena. Pangkung bepatut pertianang bena, bagaénang bena alir. Sepalan sanjanina. Aja konyang wong yadnya, aja kéngkén carana bena pang suud mayadnya. Riwus mangkana kraman sira I Mekelé Gedé. Waduh. Waduh, watek wong samar ada kami. Aduh, kanti keles kamen, aduh. Apa ya mirip ini, aduh. Riwus mangkana ada sabda, ana sabda ngawang-ngawang ri pamantara. Wata mangkana mijil kraman sira hyang-hyanging Betari kang ananda siksa. Nawang, nawang Ratu Betari, titiang makawin gedé. Titiang ngapedek tangkil mangkin. Mapan wénten raos Palungguh Betari. Riwus mangkana kraman sira makalih. Nyuwun sojar sira hyang-hyanging Betari Gangga. Waduh. Wateking perdah yana makabeh. Rengenakena sojar sira hyang-hyanging Betari Gangga kayema. Cening, cening ajak makejang. Da nyén cening branti ajak makejang. Da nyén cening kroda ajak makejang. Yadnya ané kaén cening, yadnya ané karyan cening. Suba katrima ibu, suba katrima manira. Kéwala cening idup di mercapada, idup di gumi. Sing beneh ban cening mayadnya, sing cukup ban cening mayadnya luwih. Patut cening upapira ané madan palemahan. Ada ané madan pangkung, ada ané madan gremeng, bilih-bilih ada ané madan dukat sajabaning mula pamargin ibu. Pamargin ibu hyang-hyanging Betari Gangga ditu mula. Ada lantas wong samar gamang mamolo dademit. Mula ibu ané ngelah rencana. Ada ané lantas palinggih di ulun pangkung. Da déwa ajak makejang, da watek perdah yana ajak makejang nyembah ané madan ngastawa gamang. Nak sing gamangé ngelah toton di ulun pangkung patawang cening. Mula ibu hyang-hyanging Betari Gangga mula mawasa-mawasi ditu ada ané madan di ulun pangkung. Dinuja tekaping lontaring wong, lontaring wong besi ditu ibu mula patut malinggih ditu. Lan pada kuasa-kuasi ada wong samar, ada gamang ajak makejang. Anggon ya braya, anggon ya nyama. Cara raos cara jani bang ya bantah. Apa né madan gagapan kéto sing wenang déwa jauhnya nyembah ané madan gamang. Bin sing né ibu, hyang-hyanging Betari Gangga. Ritatkala kabija ja ada palinggih ulun pangkung mula wenang, mula hyang-hyanging Betari Gangga ibu, ditu ané kal malinggih, ditu ané kal mawasa. Suksma dahat titiang pakulun paduka Betara hyang-hyanging Betari Gangga. Riwus mangkana sojar sira hyang-hyanging Betari Gangga. Mangkana kraman sira pamurwaning kanang. Mangkana. Penari yang lain di mana?